Cirebon Timur, temenin aku jajan tempura prasmanan yang alamatnya ada di Pabuaran ya. Pokoknya ini pinggir jalan banget. Dan buat kalian jangan sampai kemalaman kesininya karena nanti kayak aku kehabisan. Ini sisa beberapa aja tapi untungnya masih ada. Dan ini tuh aku ngambil yang seadanya aja. Mulai dari 1.000-an aja, kalian bisa pilih rasanya mau pedas, asin atau manis ya. Dan ini tuh aku tadi ada kesalahan dikit. Akunya malah mintanya tuh campur. Jadi tuh ada manisnya gitu. Aku kurang suka. Tapi overall ini enak kok. Buat kalian yang mau nyobain bisa langsung aja datang ke outletnya ya. Jangan kemalaman nanti kehabisan.